Mauran nga adlaw ha iyo nga tanan mga ikasiguwananon. Labi na gud ngadtohan mga patronizer. Yan na Abril 30 nga adlaw aton pagsasarabutan an aton buruhaton nya na matiarabot ta mga parapatron. Ini inaghimo ako inusa nga schedule para magmaupay iton aton pamatron. Ini nga istorya para iningadtohan mga patronizer. Shout out ngadtohan nga tanan ng mga patronizer, asenit at pagbubuhaton. Yan na nga Abril 30, pagtigang-tigang na kamo, iton pagdarahit mga gamit. Malima nga bado, 5 nga shirt, 5 nga brief, 5 nga panty, 5 nga bra. Kung babae, kung lalaki kamo, tag 5-5. Pagdara kamot bar nga sabon, tag usa ka halaba, ngahin powder. Ngahin silupin, mausa ka bag. Sapatos, ngahin medyas. Ngahin malita. Pagdara iton sako in case of emergency, kay bangin mapuno iton aton mga bag. Ngan kadugangan nga daradon, pagdara kamot kwarta, kay itaton pan marupasahi. Yan na, aton natitikangan, itan aton una nakakadtuan. Mayo 1. Ang una tanga target, makatagtad gawasit giwan, ha Mercedes. Asat aton una kakadtuan, Mercedes. Kinanglan, pagkabot tangad to, burublag, pagkakulop, tirig of may plaza iton Mercedes. Ikadua, nga kakadtuan ta, masakay kita largo itong gabi para ngulos. Para pagka Mayo 2, pagkaaga, diretso kita mamatron. Diretso na, diri na kita maparigo. Diretso na ini. Pagkasunod nga at kakatuan, makatukita hiton, matabok kita. Makatukita hiton Mayo 4, hapagbabangnan. Matabok kita nga tamunhon, ikatris, makakadiskanso kita. Ada na lang kita mahulat, hangulos. Ada na lang kita masakay, pagtabok ngadto. Ano? Mamatinin mo upay ha? Ada kita ma-standby itong ikatres, dida hangulos. Tapos ada kita ikatres, matabok na kita para ika-4, at kita patron. Sunod niya kakatuan ta, suluan. Iton, ika-5 ngayon, ika-6. Pagkadat ika-5, ada kita magtitirirok gida may pagbabang na nga haw. Kay pag ikas kasingkot kulop, matabok kita ngadto ha, suluan. Para pag ikasais, patron na dito. Tigam ninyo ha, itat sarabot. Tigam nit at sarabot. Magtitirig og buburublag kita aga, magtitirig og kita hiton kulop. Didat plaza. Sunod naman, mabalik nga ako kita nga nihagiwan. Matabok nga ho kita. Makali kita sapaw. Asya lagyat bubuhaton, burublag. O pagkita suluan, pagkakulop lang ngayon ano, pagkakulop la, diretso, larga kita largo para giwan. Giwan largo ha, terminal kita terminal. Kaya masakay kita, largo, pagkagabi nga to sapaw, para sapaw. Pagkabot ta. Katayma naman, maya iha iton aton standby, damuwa iton iyo BH. I-prioritize iton humba kay maiha magpantos. Tigam niya, kaya ato pa kita mayat at standby, nga ni kadugangan impormasyon pagdara kita tint. Kay waray ta, kakatuan na balay, kakaturugan. Maya iha pa ini. Utso, 9 Gis. Ada pa kita nga humalakat ika-11. Tigam ninyo itong mga diri yung paranos, humba, fried chicken. Ano pa? Basta i-prioritize itong humba, kaya siya't maiha. Damuan ninyo itong aton i-BBH nga humba. Tapos magtitintlaan kita dito at mga birobits dito sa Sapaw. Pati mga pag ikajis, matabok kita nga diya San Jose, Hamanikani. Maistambay kita dida. Ma-istiin laan ay kita nga to ito nga dat pag ikadusi.
kay may da python dito, may da ko man dito mga papratod, pwede kita dito maghigdaan lanay. Kay pag ika-12, matabok kita nga diya pag namitan, kay mapatron na ito ni ika-13. Dispiras pala, ato na kita pag namitan, para pag ika-13, adi na kita, diretso na kita, mamatron. Ika-13, pagkakulop, ay di, pwede. Kinanglan, punto pala, tema na kita, mga una pagnamitan. Kay pagkaalauna, mga nabigyan kita nga to ha, bitaogan largo, adiyo. Agaawag pa kita iton mga alas 3, mga alas 4, gaawag pa kita iton, may dapat na to na pahabol pagpakaon, habitaogan. Mahabol kita nga to, tapos ma-standby kita dito at ika-14. Pag ika-14, maka din naman kita habag. Mapatron na ito ika-15, sakto la iton, iri na kita magtatabok-tabok kay ada naman kita nga daan namon hon, diretso na iton diretso. Ano? Katima naman, pag ika-16, mauli kita nga niyagiwan, akadi kita dalaragan. Aman nulubog nga ni, didi may salog nga dapit, makato kita dito. Ika-17 iton. Sakto la iton mga kadira diskanso kita gabi, kay pagkabuwas, ika-18, mapatron itlupok. Pag patron itlupok, asya na iton, dakot itirok, kay maistambayan kita sa kaadlaw. Maistambayan kita dito, may daman dito mga kuan, mga istambayan, halupok. Katima, diri na didat harayo, diri kita magdadakot pasahe kay lupok naman. Hara na ilat alingarog, ika-20. Sakto lang ito, ika-19, maghihigdaan kita. Anay halupok, pagkaaga, diretso kita alingarog, ika-20. Katima naman, alingarog, maghihigdaan liwat kita dito at gabi, itong liwas, kabaya may dito alumni, maghihigdaan kita ika-21, kay pagka ika-22, makadi kita salog. Pero saan kita kumadya salog, maagi kita sawang bangin, itat silupin, kuwan na. Waray ta na silupin, waray ta na susulan ng BH. Makadi kita salog, sawang, katima, salog. Katima naman dida salog, damo at iyo pintos, kay maduwa pa kadlawit laktaw, ika-24, makadi naman kita hato babaw. Hato babaw, makadi kita Trinidad, ika-24, 24 taga. Sa lagyag masarabot ha, pagkaud, mga alas 10 pala, dida Trinidad, malakat na kita kay matabok kita at isla, makadi kita ha, inapulangan, kay magdungan iton. Bali, pera ka oras daw, mga 3 ka oras, at na kita iton. Isakto lang iton, ka-24, mga alas 10, 11, 12, 1, 2, mga alas 3, sigurado at na kita inapulangan, makakaumpa kita. Ngahin, pagka kulop, at magkita inapulangan, diretso kita, pagkagabi, uli largo kita. Kaya mapatron na itong kantahay, pagkabuwas, para pagka abot tangan ni ada kita terminal aga magkakape kita, diretso na iton pagkaaga kantahay na largo. Katima naman itong kantahay, maistambayanin kita. Jadi may airport, pwede kita mistambay dito kay haluag man yan to. Istambay laanay, ika-26. Pagkuang tanan mga tenta, at mga aglalatad lang kita tent dito. Ngayon magdigda at ito magdigda para pagka 27 itong aga diretso na kita kagdarao. Pagkadata kagdarao, pagkaudtula alas 9 pala kinanglanti man na, kay mabiyahin na naman kita para munhon. Kulasi kay magdungan itong patron. Pagdarao ngayon kulasi, biyahe kita largo ngadto para pag-abot ng alas 9 daw maulit maiwas kita kagdarao alas 9, 10, 11, 12, sakto udto igkaraon, makakaong kita dito kulasi. Iton, asyat at bubuhaton. May dading bonus pa. Kung maruruyag ka mo, iton
iton nga adlaw. Iton hakulas alas 12 daw. Alas 12 at daw. Alas 9 maiwas kita agdarao. 10, 11, 12. Launa mga ngaon pagka alas 2 mauli largo. 3, 4, 5 makali kita tagbakan kay tutuloy ni nga dudrungan. Tagbakan. Bonus ini bonus. Ato na kitid maghihigdaan dito na. Ato na atong pinakalas niya kakantuan. Asya ito anak plano. Ito na ika-15 kunta. Habag ka so kaya rarayo kita salsido. Pero pwede kita tumabok. Depende lang marurayagan. Magbubuto sa yanin kita kung marurayagan at pagtabok. Ito ika-15. Habag na hen salsido. Asya ito na. Buburutusan tayo ito dito. Sige. Kay naibaro naman kamon aton sarabot. Anaton paburuhaton niya nga parpatron. Asya ito. Pagkandam na lang katangadaan. Magkirigta ka tayo ito ika-uno. Haplasa. Damo salamat. Ang mga nagkita. Pare ka na naman, inisperas na kita. Nagandam ka na. Oo, nakandam na. Kala na.